meuseu lôn kalon na video ureuëng nyang teungoh ipoh-poh aneuk miet. Lôn sendiri sang meunyoe sangkira tau lôn tampai sigam nyan, meunan lah bahasa. Dan memang sang-sang beu lôn teunak jih supaya ngak terluapkan emosi. Nah, namun ada hal lain, na hal lain nyang akan timbul setelah talakukan nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Jen Maholtra. Hari ini kita atau saya membuat video seperti ini atau nge-vlog. Saya khususkan buat teman-teman yang berada di YouTube yang membuat konten dengan maki-maki. Mungkin saya khususkan video ini buat teman-teman saya yang ada di YouTube atau di media sosial lain, di Facebook, Instagram yang berada di Aceh. Oleh karena itu, mohon maaf buat teman-teman semuanya. Pada kesempatan ini, saya ingin menggunakan bahasa daerah. Jadi, saya ingin menggunakan bahasa Aceh. Salam sejahtera keu bandum-bandum rakan nyang na di dunia maya, nyang tergabung di YouTube, nyang na di Facebook, nyang na di Instagram, Twitter, dan lain sebagai jih. Khusus jih buat teman-teman keu ngon-ngon lôn tuan, rakan-rakan, saudara lôn tuan sebangsa nyang neupeugét konten neuteumeunak. Ha, jadi pakon lôn peugét video nyoe dan lôn khususkan keu ureuëng-ureuëng droeneuh nyang pernah neuteumeunak bak YouTube. Memang hana nyang larang droeneuh teumeunak, dan mungkin meunyoe menyangkut dosa, nyan kon ukuran geutanyoe, kon tanyoe nyang ukur, tapi nyan urusan Allah Subhanahu wa Taala. Dan uroe nyoe kon arti jih cit lôn neubri naseuhat keu ureuëng droeneuh kon. Karena lôn beupeukayan mungkin sôk kupiah nyoe, keubeutulan karena lôn barô woe masjid uroe Jumat nyoe. Jadi, kon lah lôn neubri saboh naseuhat keu kon. Karena lôn teupeue ureuëng droeneuh leubeh jiôh carông-carông dibandingkan lôn tuan. Nah, sebagai penikmat media sosial, sebagai ureuëng nyang kalon YouTube lôn tuan, ya, lôn tuan sebagai ureuëng nyang sering kalon video YouTube, kemudian Facebook, Instagram, dan lain sebagai jih, sangat lôn tuan sayangkan kepada konten-konten ureuëng droeneuh nyang neuteumeunak. Ya, walaupun kadang menurut ureuëng droeneuh dan menurut geutanyoe bandum, cocok tateunak. Contoh jih, meuseu na ureuëng nyang teunak ulama, na ureuëng nyang ipoh-poh aneuk miet kadang bak video, atau ipoh-poh ureuëng inong, atau dipoh dan diilanya ureuëng tuha. Nyan mungkin wajar. Lôn sendiri sang meunyoe meurumpok ureuëng lagée nyan, meuseu lôn kalon na video ureuëng nyang teungoh ipoh-poh aneuk miet. Lôn sendiri sang meunyoe sangkira tau lôn tampai sigam nyan, meunan lah bahasa. Lôn sendiri gram dan memang sang-sang beu lôn teunak jih supaya ngak terluapkan emosi. Nah, namun ada hal lain, na hal lain nyang akan timbul setelah talakukan nyan. Karena na lôn kalon video meuseu meunoe. Na lôn kalon video ureuëng lheueh geusôk kupiah bak YouTube, geuteunak gob. Ha, geuteunak ateueh buet nyang salah. Nah, salah saboh kasus jih, mungkin jeuet neucek balek, neukalon balek ka likot, dan lôn yakin pih ureuëng droeneuh pih na nonton. Salah saboh kasus jih meuseu na aneuk miet goyang-goyang, jak joget-joget bak Museum Malikus Saleh, kemudian akhir-akhir nyoe padum-padum uroe ka likot na takalon lom video ureuëng-ureuëng inong jak joget-joget bak Masjid Raya Baiturrahman. Nyan sang-sang memang secara pribadi lôn tuan nyang paih meunyoe tateumeung tapoh memang. Nyang paih meunyoe tateumeung tateunak, memang meunan. Tapi deungon tateunak bak media sosial, ureuëng laén akan diukur kita, ureuëng laén akan diukur tanyoe. Berarti meunyoe tanyoe memang keseharian geutanyoe dalam tateumeunak, maka tateujeuet lah teumeunak bak media sosial. Karena pakon, maah cakap lôn peugah, meuseu geutanyoe jameun na tajak beuet. Hana treb tajak beuet, 1 thon, 2 thon, 3 atau 4 thon tajak beuet. Ka pasti na gurée geutanyoe. Dan gurée nyan adalah kon mantan gurée, ya. Karena sampai kiamat, sampai geutanyoe meuninggai, nyan gurée teuh. Jadi hana istilah mantan gurée teuh, baik di sikula ataupun di rumoh beuet. Nah, óh watée tateumeunak, tapeugét bak YouTube, bak Facebook, bak Instagram, teubayang han geutanyoe di saat gurée tanyoe kalon, atau ureuëng chik geutanyoe kalon, atau sahabat-sahabat geutanyoe kalon geutanyoe teumeunak nyan. Teubayang gak lam pikeran droe teuh, na sedikit perasaan peue malée meuseu meunan atau merasa bersalah atau pakriban meunan. Nah, jadi apabila nyan teubayang oleh geutanyoe, meunyoe teumeunak nyoe geu-eu lé gurée lôn pakriban. Gatai idong teuh. Nah, meunyoe teumeunak nyan geu-eu lé gurée teuh kiban. Óh watée lôn teumeunak nyoe geu-eu lé ureuëng chik lôn kiban, geu-eu lé syedara-syedara lôn kiban. Nah, karena meunyoe jinoe, media sosial nyoe sangat cepat, sangat mudah tersebar, ya. Kejadian di Jakarta, kejadian di Bandung, di Bali, bahkan di Papua sekalipun, dalam waktu beberapa jam saja ka troh keunoe bak geutanyoe Aceh. Ha, begitu juga sebab, apalagi di Aceh meusti tapeugah. Ha, apalagi di Aceh. Meunan tapeugah video, ha, tapeuék bak YouTube, karena pengikut nyang bak YouTube atau follower, begitu juga bak Facebook, meunan tapeuék video teumeunak nyoe ka ureuëng kalon, ka ureuëng deungoe geutanyoe teumeunak. Ya, pakriban perasaan. Nah, meunyoe lôn pribadi, óh watée lôn kalon ureuëng teumeunak, that teuga geuteumeunak aju bak Facebook, bak YouTube, bak Instagram, Twitter dan sebagainya. Bak lôn kalon video gobnyan bak TikTok geuteumeunak, berarti secara pribadi lôn anggap mungkin nyan di luar daripada media sosial, mungkin nyang geuteumeunak cit. Nyang meunan. Oh, peue droeneuh han teumeunak? Ah, lôn. Nah, ya. Jadi, meunyoe tanyoe Aceh sang rab mandum na teumeunak. Kecuali aneuk-aneuk miet nyang meunyak ni that, ya, termasuk lôn sendiri na lôn teumeunak mungkin, ya. Na lôn teumeunak. Tapi, insya Allah bak media sosial galom. Ha, dak jeuet bék roh teumeunak bak media sosial. Mungkin nyoe sagai nyang keuneuk lôn tuan sampaikan bak ureuëng droe di bandum. Tolonglah tajaga marwah droe teuh, tajaga marwah daerah, tajaga marwah bansa teuh, bansa Aceh. Jadi, apalagi meusé identitas tanyoe terbaca, meusé tanyoe awak Lhokseumawe, Aceh Utara, atau Aceh Pidie, atau Bireuen, atau Aceh Jaya dan sebagainya jih, sab tateumeunak, tateuga tateumeunak. Kadang-kadang tinggai tanyong, "Pane awak nyan?" Ha, awak Aceh Utara bai peugah. Meusé lôn, awak Aceh Utara jih, atau awak Lhokseumawe jih. Maka malée Aceh Utara. Ibalah lom lé awak laén di komen. Malée Lhokseumawe laén, malée Aceh Utara laén, nyan ban. Jadi alangkah leubeh gét, meunyoe meunurot lôn tuan, beurangkaban beungéh neuh bék neuteumeunak secara umum bak media sosial. Oh, meusé beungéh that-that keu jih memang neuteumeunak jih. Dan yakin neuh han meurumpok langsong, keucuali bak media sosial neuteunak jih. Nah, tulông neuteunak jih laju bak akun droe. Jadi hana ureuëng laén teupeue. Meusé bak Facebook pribadi jih atau bak channel YouTube jih. Oh, meunyoe channel YouTube dikalon. Ha, bak email jih neukirém kan. Jadi neuteunak laju inan. Jadi hana soe teupeue. Nyang teupeue droeneuh nyang tukang teunak, jih nyang theun teunak, dan Allah Subhanahu Wa Taala nyang teupeue peue nyang talakukan. Mungkin hanya 'oh noe keuh mantong untuk kesempatan nyang berbahagia nyoe. Ubena keusilapan, keusalahan, lôn tuan lakée meuáh. Hana maksud lôn untuk meunasihati ureuëng droeneuh, karena lôn yakin ureuëng droeneuh leubeh muphom, cuman tersirat dalam perasaan lôn, mungkin lôn ingin sampaikan. Kadang pih lôn ingin sampaikan langsung, tapi mungkin tanyoe hana meutaturi pih. Hana meurumpok pih. Cuma secara bansa, saboh bansa tanyoe saban Aceh, nyan meunurot lôn, adak jeuet bék lé tateumeunak bak media sosial secara umum. Apabila pun nyoe salah, peue nyang lôn sampaikan nyoe salah, lôn tuan lakée meuáh bak ureuëng droeneuh. Mudah-mudahan peue nyang lôn sampaikan bisa menjadi masukan positif buat saya sendiri, buat kita semua. Mudah-mudahan apa yang ingin saya sampaikan ini tidak ditanggapi secara negatif. Oh, meunyoe salah, lagée ban bunoe kon cit. Neu-SMS secara pribadi, short messenger keu lôn, Mungkin melalui Facebook atau bak email lôn jeuet neutegur lôn hana masalah, atau neukomentari lôn, neukomentari video nyoe pih hana masalah, tapi berkomentarlah dengan secara positif. Istri semuanya, jangan menganggap remeh sama orang yang tidak mampu melakukan hal seperti yang kamu lakukan. Barangkali ada hal lain sama dia yang juga kamu tidak mampu lakukan. Salam, sahabat misteri.